Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum. Namai gu marasam railangbe Zeme first ever feature film Alung Sing ne kacheube film, Zeme gu railangbe film, zie 14 keu kum 2022 hemamai ge release tew gu lei. Zai pebâm ze Dima Hasao, Assam, Lodi High School, Haflong gene release tew gu lei. Zai pehî ze kunta 5, hegî kunta 5 ge release tew gu lei ze sa lei. Zai Zeme Dima Hasao District ge bam leine zie 14 keu kum 2022 hemamai ge release tewbe bam ge wang le dau bui lei. Zai seating charge ze 100 lu gu lei. Ntau ze chipau film pie ram leine dage mina hangkat ge 100 lu gu lei. Zai pehî ze hegî kunta 5 ge haimena chi ra hangge. Aige pe gu detail chi neime hangge contact number i ne kiakeu gai mi lei. 9101357018 zai 8099157471. Aipau number ge nangnui call tew zai message tew lu ze pe gu detail ramme neu kam bui lei. Zeme gu film railangbe changbe ziegene aipau film za YouTube gene release tew mak gu lei, kagene screening tew ze kelo lo ge ziemmename pie ramme haina peirei ziemmena bam di zai na cinema gum ze screening tew gu lei, zai chige hangkat ge, mina hangkat ge pie ramme dage 100 rupees lu gu lei. Zai airunne mak ge CD, disc, laptop zai CD ne pie rabe disc ze du zua gu lei ze sa lei. Report chai sui ze YouTube ge kai rabe kum kat changme ne kai gu lei ze sa lei. Mi ne pie nei di zai a disc lu di, zai ziemmena ningnui ram ge ningnui hô zie ge ziemmena ramme pie ramme ne bam di zai na, zai haina peirei ziemmena pie ramme bam di zai na, ningnui aipau number i rangkeu gaibe ge number ge contact tew lu ze ningnui helak lu ze, ningnui ram ge du kûwang dui lei zai kûwang ze screening tew ze, ningnui cinema pie gum ze zai ticket system ne tew ze ningnui pie lu dui lei ze, aipau report rang ai kedai de lei. Zai Manipur, Nagaland ge release tew rabe mâ du confirm ga rei lei, zai pe gu poster ram du teleume rei lei, chipau ziegene ningnui aipau channel subscribe tew lu ze, zai bell icon ngim lu ze, update pei te bambe pie bam ra hangge ningnui aipau channel subscribe tew lu laube rang ai kedai de lei. Zai hezie 27 kerie keu kum 2022 bamai ge railangbe tew ze Tamenglong District Rani Gaidinliu Railway Station ge gari tiebe train gut chang gai de lei ze sa lei. Zai aipau Rani Gaidinliu Railway Station kacheube ze Jiribam to Imphal tatbe ge pekak ge lamui lei. Zai chize Nrome kelo kaimai railway station du ze Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Rani Gaidinliu Railway Station ze acheu ze kû dai ra hangge tew gai de lei. Zai Rani Gaidinliu za Nrome lei, zai Indiame gu freedom fighter lei, zai Zeme ruage pa ne Heraka kacheube pungpat railangbe pui lei. Tingtie â anui pau paî sie tei ze bam lei, kagene Rani Gaidinliu kacheube pui Nrome pui Manipur gene wangkeu ze Assam ram ge wangkeu gaibe mai ge, pa ne Zeme ram ge Heraka ze pungchu gai de lei. Chime du misongga la lei, kagene chî makme hangge rang ai de lei. Zai India ram ge railangbe tew ze dilangbe electric vehicle current ne tatbe gari charging tew rabe bam nzemai Delhi Jaipur gene inauguration tew gai de lei, zai pe bam ze National Highway Gurugram ge lamui lei. Zai chi Gurugram ge electric current ne tatbe gari charging station ge capacity charging point 100 lamui lei gari pi gu medai hangge. Zai chige 72 AC slow charger la zai 24 DC fast charger lamui lei. Zaine Assam Bongaigaon ge kelak seruk perunne hemi taupat ze kelak seruk hemi ne ru ni de lei. Zai penui gu property crore ramme lakh 20 miria gumbe ru to ni de lei ze sa lei. Zai British peu peting kum 83 kau company kat ge runne tâtew ze kum 70 tâtew gai de lei ze sa lei. Zai pa ze lokat te zai mai kat du absent ga ze zai mai kat du sau mak ze company kat ge kum 70 tâtew gaibe pe gu record pat te lei. Zai pa nra se du lokat du sau mak ze tâtew tat ze bam ze kum 70 company kat ge tâtew gai de lei ze sa lei. Zai report chai sui ze pa ze shoe factory, mipichup gu factory ge tâtew lei ze sa lei. Zai pa tâtew chube kum ze 1953 ge pa tingkum 15 ge tâtew chu de lei. Zai pe nâu chai dibe ze kum 8 tat ti de lei ze pa ne sa lei. Aize du record kat chang di de lei. Company kat ge runne kum 70 tâtew zai leave mai kat du absent ga ze mai kat du off leave lu mak ze tâtew gaibe du aipau du social media ge record pat ze post tew gai de lei. Zai Iranian kau mina peting kum 50 kau spoon, chamos 85 pe guang ge guang chari lu lei, zai balance tei lu lei ze aize du Guinness World Record ge kai de lei. Zai Delhi ge mina herahangme hang 11 zai mpuinung heleume hang 9me je policeme ne gang rape tew beibe ziene pebaume ne heleume tingkum 20 kau ze kedui beibe ziegene arrest tew ni de lei. Report chai sui ze rehangme bau zene heleu'mpui du ze kakedui de lei, zai heleu'm bau zene heleu'mpui chi tingkum 20 kau heleu'mpui pei ze penui ne chiap de lei ze sa lei. Chipau ziegene Delhi policeme ne chipau ’mbau du ze arrest tew ni de lei, zai kekieme je chuna arrest tew ma lamui re lei, zai mâtiema ze penui je du arrest tew nu lei ze Delhi policeme ne report pei de lei. Namai gu Zeme News zai ma nsa nalangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 heraritbe kechibe benai i dai dibe update tew gai de lei. Indiaram ge ’nzemai kunta kang 24 lung gene COVID-19 case kechibe pa kedaibe 2,51,209me je case kechibe tuipat kakedai de lei ze sa lei. Zai pelane tew ze ’nzemai 24 hours kunta kang 24 lung ge pelane tew ze COVID-19 herarit gene i dai dibe 3,07,443me i dai di de lei ze sa lei. Zai pelane tew ze chuna ting COVID-19 herarit gene Indiaram ge ’nra ze bamme 21,05,611me ’nra ze lamui lei. Zai ’nzenai kunta kang 24 lung gene Indiaram ge COVID-19 herarit gene pelane tew ze chai dibe 627me chai di de lei. Zai chuna riâ changbe Indiaram ge pelane tew ze COVID-19 herarit gene chai dibe 4,92,327me chai chang di de lei ze sa lei. Namai gu Zeme News ma nsa pei ba aigene luai gai de lei. Ningnui ne ’ngking gai zai pie gai beibe ziegene haimena ze misui de lei. Kanggia ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.